Mselxir ɛlikum, azul fell-awen, merḥba yes-wen à la chaîne-nwen La Maman et la Fille. Ass-agi uɣaleɣ-d avec une nouvelle recette. Ass-agi bɣiɣ ad kent-id-sekneɣ amek ara nexdem ddyul i Remḍan-agi, ad txedmemt comme un projet. Ad ten-tezzenzemt di Remḍan-agi, ama i tḥuna, ama ad ten-teznuzemt seg uxxam, akken i tebɣamt. Neɣ d apruji i warraw-nkent. Voilà, neɣ i tɛebbuḍt-nkent. Voilà. Donc, yerna leqqaqent, ack-itent, germicent, tout ce que vous voulez. Tzemremt ad tesmecṭuḥemt, amek ad t-id-txedmemt, tzemremt ad t-tessimɣuremt akken i kent-ihwa akken, yerna elles sont très faciles, ma sifat txedmemt deg-sent idan ufus-nkent, tout de suite ad d-tsemdemt acḥal. Et en plus, tigad-agi nxeddem-itent kan s uwren, ur s-tt-nernu lfarina ur yelli. Voilà, donc ttasent-d صحيين. كما قلت لكم، هادو يجو، هاد الديول اللي نديرو في الدار يجو هايلين ويجو يقرمشو. و voilà، اللي حبت دير ال projet بيهم ولا مشروع لهاد رمضان، ديروهم وتبيعوهم. وتاني، voilà، ساهلين وخفاف و voilà، دقيقة ديروا شحال من هاد الديول. Donc، ويكونوا تاني صحيين parce que نديروهم بالسميد برك، ما نخلطو ni farine ni والو. Donc، نبداو بسم الله. هنايا عندنا 2 كيلات إلا ربع تاع السميد رطب، السميد رقيق. Voilà، نزيدو قرصة ملح ونزيدو ملعقة تاع الخل، ملعقة صغيرة برك تاع الخل، مع ملعقتين تاع الزيت. نزيدو جوج تاع les bols تاع الماء، parce que نقصنا ربع تاع السميد، وفي الماء هذاك ما نقصوش الماء، نديرو deux bols. الا كيلتو بالكيسان، انا واش نقول لكم، الا درتو 2 كيسان معمرين تاع السميد رطب، تديرو 2 كيسان وربع كاس تاع الماء. الا درتو كيما انا، 2 كيسان إلا ربع، في هذاك الكاس الثاني نقصت ربع تاع السميد، ديروا 2 كيسان معمرين تاع الماء. Voilà، هكا يجي لكم هاد القيس سوا سوا. انا هكا درت، انا كيلت ب les bols، ما كيلتش بالكيسان. Donc درت واحد ال bol تاع سميد معمر، والاخر درت، نقصت منه الربع، ربع تاع سميد. Donc درت جوج les bols إلا ربع تاع السميد، ودرت جوج les bols تاع الماء معمرين. Voilà، مع قرصة ملح قلت لكم، وملعقة صغيرة تاع الخل. نخلطو كلش بروبو. شتو كيفاش يجي هذاك الخليط؟ شوفوا دوك نوري لكم القوام تاعو كيفاش لازم يجي. هاوليك شتو، voilà، شوفوا دوكا، شتو ما يجي سائل مليح، ما يجي ثقيل. نا كنت كذا كي عقلي خدمة سين les bols، إما أنا غير ال bol ني ويس سين سنقصغ الربع ينس ن سميد أرقاق. رنيغاس سين les bols بوامان تشورن، ذي سميد ني سنقصغ الربع ن سميد، ما ذي بوامان تشورغثن، تشورغ سين les bols بوامان، رنيغاس ثغنجيت الملح أكد ثغنجيت ال vinaigre. أسترنوم سنات تغنجايين الزيت. هذا. ومن بعد سخلطغ كلش، توالمت أمك إد يصبح، voilà، ال mélange أكي. توالمت يصبح أور يزور، أور يلي داغن أم وامان. Voilà. أما كي كنت تسكنغ، إلاق أكنت د يصبح الخليط نكنت. داغن زمرمت أت تكتيلمت س الكيسان، ما تبغامت une petite quantité كان، خدممت س الكيسان. كيني س ال bol أكي كنت تسكنغ، يسوا شو يكتالا، أثان سنقصغ داكي deux doigts، صافي ذا الربع، الربع ينس إد سنقصغ. ماذا مان أت تكتيلمت أت تشارمت. Sinon ما تخدممت س الكيسان داغن، أت تخدممت سين الكيسان إلا ربع، صافي يون الكاس أت تشارمت، الكاس ني نيضن أد تنقصمت الربع ينس، ماذا مان أت تشارمت سين الكيسان. هذا les mesures ني نيضن تيقادني تغنجيتني الخل أكد تغنجيتني الملح أور تبديل أرا. Mais toujours سنقصغد قويل. Mais ما تبغمت داغن أت تشارمت les bols أكي د سميد، أت ترنومت كان إ وامان ني تخدممت سين les bols. n waman akked rrbeɛ n waman nniḍen daɣen, ma teččuremt les bols-nni d ssmid. Ma teččuremt daɣen, ma txedmemt s lkisan daɣen, teččuremt lkisan-nni, ad txedmemt sin lkisan n waman, ad s-ternumt rrbeɛ-ines daɣen n waman. Akken kan. Ma tesneqsemt rrbeɛ-nni n ssmid, ad tesneqsemt rrbeɛ-nni n waman. Hata, normalement, c'est clair. Hata, yeshel mliḥ. Ad tesxelḍemt, umbeɛd ad tɣummemt akkagi s le papier film-agi, umbeɛd ad teǧǧemt de côté. Acu ara kent-d-iniɣ? Ayen i teǧǧamt ad istafu, yelha-yas. Ad teǧǧemt ama ssaɛa, ama ssaɛa d nnefs, ama acḥal i kent-ihwan, acḥal i kent-ihwan lweqt, ǧǧemt. Nekk dagi ǧǧiɣ-t nnefs n ssaɛa, aql-i uɣaleɣ-d ad ssewweɣ, xaṭer-nin iruḥ lḥal fell-i akken ad ssewweɣ imensi. Ṣafi, tagi xedmeɣ-akent-tt-id kan d zzayed i tigad yebɣan ad issinent amek xeddmen ddyul deg uxxam, nnant-iyi-d i leɛnayet-im xedmeɣ-t-id à ta façon, ad nwali amek i t-txeddmeḍ kemmini. Ha-t-an xedmeɣ-akent-tt-id, sinon mačči d ddyul ass-agi i yemneɣ ad d-ssewweɣ. Meɛna i lxaṭer-nkent ad kent-tt-id-xedmeɣ, d'ailleurs ur s-d-heggaɣ ara les ingrédients, mais juste ad t-id-jerrbeɣ zdat-nkent, ad twalimt amek ad d-iṣbeḥ. Voilà, ad ruḥeɣ s la recette-agi jusqu'au bout. Voilà, donc كما قلت لكم راني جربت لكم هاد la recette، en plus ماشي هاد الديول اللي حبيت نطيب اليوم، بصح بزاف منكم اللي طلبوا مني هاد الوصفة، قالوا لي ديريها لنا باش نشوفوا كيفاش تحضريها. و voilà، راني نديرها لكم على خاطركم. و en plus اليوم قلت لكم ماشي ديول اللي حبيت نطيب، بصح voilà نديرها لكم وتشوفوها، نطيبها même معاكم باش تشوفوا القرمشه تاعها كيفاش تكون والمصداقيه تاع هاد la recette. Voilà، donc دوكا راني وليت لهذاك الخليط من بعد ما خليته نص ساعة. قلت لكم خلوه شحال حبيتو، خلوه ساعة، 2 سوايع، شحال قعد يكون مليح. Voilà، من بعد راني وليت من بعد نص ساعة راني وليت ليه باش نطيبو. Donc نتوما استعملوا إلا عندكم ال pinceau هذاك، ال pinceau هذاك اللي يكون مليح، ماشي هذا تاع السيليكون، هذاك الاخر تشروه من la quincaillerie، تغسلوه bien وتشوفوا الا ما ينحيش هذاك الشعر تاعو وتخدموا به. هذوك يجوا هايلين. انا اليوم ندير لكم برك بهاد السيليكون، ما عنديش الاخر، عندي بصح صغيور وهذاك الكبير voilà ما على باليش وين دارتو. Voilà، même هذا يجي مليح. انا نوري لكم اليوم، نوري لكم deux façons كيفاش تديروهم. تقدروا ديروهم بهذا ال pinceau، تقدروا ديروهم كي les crêpes ب la louche، voilà، ب la louche، وديروهم كيما نطيبوا les crêpes، بصح تنحوا كاع هذوك الزوائد. Voilà، نزيد الاخرى معاكم. شوفوا دوك نمشيها كاع هكا، وين شتو مخصوص شوية تزيدوا la pâte، ماشي مشكل. Nniɣ-akent-id nekkini ass-agi xedmeɣ kan s le pinceau-agi kan n silicone, meɛna kunemti ma tesɛamt les pinceaux-nni, pinceaux-nni cucu yettasbaɣen, ahi daɣen d'ailleurs ar la quincaillerie, ad tessirdemt akk akken lɛali, twalimt mudi takkas ccɛer-nni, ad tessirdemt akk bien, teǧǧemt kan i les recettes-nni am tigi. Voilà, winna xaṭer-nni tettasbaḥ-d lisse. Wallah ar sɛiɣ-t naqal nekkini, meɛna ur ẓriɣ rẓant-tt yessi, ur ẓriɣ anda yella, neɣ sruḥent-tt, neɣ amek i s-xedment. Ur ẓriɣ ara. Donc d wagi kan nniḍen i d-ufiɣ. Ata sɛiɣ amecṭuḥ-agi, mais ur zmireɣ ad xedmeɣ s-is parce que yemecṭuḥ, muc ur keffuɣ ara akk tura. Donc acu ad kent-d-iniɣ, ad kent-d-sekneɣ dagi deux façons amek ad txedmemt ddyul-agi. Tzemremt ad txedmemt s upinceau-agi, amek akka kent-id-sekneɣ, tzemremt ad txedmemt daɣen am les crêpes, ad ddmemt la louche, ad s-txedmemt akk akken, mbeɛd ad s-tekksemt akk le plus-nni s le papier. Yerna acḥal yeshel, ma mi twakksa, acḥal teshel, ma sifat tewwa-d kan akkagi, ur ttaǧǧamt ara ad teḥreq. Juste ad twalimt tekkaw kan akkagi ciṭuḥ, kksemt-tt-id, qelɛemt-d leryaf-nni, umbeɛd ad s-txedmemt kan akkagi, atah, ad tt-id-kksemt facilement. Kunemti ad tilimt theggamt-d aṭercun, ad tt-terremt ar daxel akken ad teqqim d tarḍabant. Tura ad kent-d-sekneɣ la façon-agi nniḍen, atah. Muqlemt. Hata, ad tesselḥumt akk akka. Ha-tt-ah. Walimt amek akk i ilaq ad tesselḥumt. Voilà. Tura ad tekksemt akk le plus-nni, atah, ad t-id-sseɣliɣ akk akkagi le plus-nni. Voilà, muqlemt. Ad t-id-ɛawneɣ akkagi s ufus-iw. Mbeɛd ad sefḍeɣ akk leryaf-nni s tmucwart-agi. Ad t-id-ssewweɣ. Voilà. Ha-tt-ah. Ad teǧǧemt mi tekkaw akk, daɣen kif kif ad tt-id-tqelɛemt, ad tt-id-terremt ar daxel uṭercun-agi. Ha-t-an, wariɣ-akent-d, wala, ha dagi d'ailleurs tkumaṣa ad tkaway. Voilà. Umbeɛd ad tt-id-tqelɛemt kif kif, ad tt-terremt daxel uṭercun-nni, ad tkemmlemt akk akkagi. Mi twalamt tkumaṣa tselseq ciṭuḥ timeqlit-nni-nkent, ad ddmemt lpapyi, ad s-terremt ciṭiṭuḥ i lpapyi-nni kan akkagi, ciṭiṭuḥ n zzit. Balakent ad s-txemmemt xilla n zzit, muc ad ḥerqent. Ma tettramt ad ḥerqent. D asfaḍ kan akkagi, ad tesfḍemt lpapyi-nni kan akkagi, ad yili déjà lpapyi-nni yesɛa ciṭuḥ n zzit, maḍi yah. Je tiens à préciser, balakent ad terremt zzit. Xedmemt kan akkagi ciṭuḥ lpapyi-nni, umbeɛd sfeḍemt timeqlit-nni s lpapyi-nkent, rremt, voilà, ddyul-nni-nkent, ata semsaḥemt akk akkagi s upinceau. Nekk s upinceau-agi ḥemmleɣ ad xedmeɣ, ḥemmleɣ ad xedmeɣ s upinceau, mačči s la louche. Ha-t-ah. Donc, anda ixuṣ akkagi, rnumt-as, ur ttagademt ara. Ha-t-ah, terremt-tt ad wwent mi kkawent akkenni. Atah, ma twalamt xaṭer-nni ma yella akken teḥma tmeqlit-agi, txeddem-d ciṭuḥ, c'est-à-dire tettewwa la pâte-nni. Donc, xas twalamt akken i texdem-d akken i ccɣel tinahin, kksemt-tt-id, smesḥemt-as ciṭuḥ s la pâte-nni daɣen s upinceau. Ttɣawalemt, ilaq ad tɣiwlemt ciṭuḥ di lxedma-ines. Voilà. Ha-t-ah, teshel mliḥ i uqlaɛ. Ha-t-ah. Kunemti sxedmemt la spatule, ma twalamt ur tsupportimt ara lḥamu, yettɛanademt ara nekkini, parce que nekkini ttsupportiɣ lḥamu. Ha-t-ah, muc ad rɣent teftusin-nkent. قلت لكم، voilà، راني وريت لكم هذيك الطريقة الثانية كيفاش نخدمو هاد الديول. تقدروا تجيبوا la louche، voilà، وتخدموا وتكبوهم، وبعد هادوك الزوائد تنحوهم وتخلوهم طيب كيما هذه. بصح انا نحب هاد الطريقة، voilà، تاع ال pinceau. Voilà، تخلوها تنشف شوية، ومن بعد juste تجيبوا الموس ولا une spatule ونحوهم. Voilà، هاوليك راني نوري لكم كيفاش راهي هاد la pâte خفيفة. Voilà، دوك تشوفوا كيفاش نحيها، c'est très facile. شوفوا، voilà، juste نحي هاد الأطراف، بعد بيدي برك هكا، voilà، نحيها. بصح نتوما بالكو يدكم باش ما تتحرقوش، ديروا ب la spatule نتوما. هاوليك نزيد معاكم الاخرى. Voilà، شوفوا، بصح لكم لازم تكونوا خفاف في الخدمة. Voilà، هاوليك. Voilà، ديروها طيب toujours. شوفوا، شوفوا كيفاش تجي خفيفة، تجي هايلة. بصح نتوما الا حبيتو تكبروا هاد الديول، كبروهم، ديروا المقله اللي تكون كبيرة، ولا ديروا هذاك الطاجين تاع وين طيبوا المطلوع، ماشي هذاك تاع الخطوط، هذاك اللي يكون lisse. Voilà، وكبروا هذا الديول. بصح انا ça me suffit هكا، ça me suffit. يجوا ديول، يجوا moyens ويجوا هايلين ويجوا مقرمشين. Voilà، c'est pas la peine نكبر كتر من هادو. نا كنت تكون مثل ما تسمغرمت ديول، كي كنت سمغرمت، زمرمت دممت، وين يقولك سبويمت ثمثونت. ما انا ماشي وين كني كي les traits. دمت دون يلان lisse، ومن بعد، voilà، سبومت ديك سمغرمت ما بغامت، كل مثل ماشي كنت بغامت تسمغرمت، ما بغامت دمت مقليت ذاغني يمقران كثر تاكي، ادممت تيدي معناه كيني شتخوفو للشاتر نوم تسمغرمت كثر بونش تاكي لهانت كان سوق يسين شكيثن تتخمم تجول والله العظيم انا مثل كان تنزون تيلماسين. Voilà. Hatan. Uca ad d-yernu Rebbi nnig wannect-agi, telha mliḥ. Hatah. Muqlemt-tt, atah. Muqel lxeffa-ines. Ma tebɣamt daɣen kunemti ad tesqeɛdemt akk leryaf-agi, sqeɛdemt-tt. C'est pas la peine nekkini, walaɣ ara ayɣer ad sqeɛdeɣ, parce que ur fuḥen ara, ulac xilla n zzayed. Mais ma tebɣamt ad txedmemt un bon travail akken ad tezzenzemt akk-lli, atah, ad tpliyemt akkagi en quatre, mbeɛd s les ciseaux kan akkagi, ad s-d-gezmemt kan zzayed-nni. Voilà, hatah. Nekk dagi, c'est pas la peine ad t-xedmeɣ, parce que wexxam kan, atah, atah, muqlemt. Muqlemt amek, atah, amek i d-tusa d taxfifant. Hattan. D taxfifant acki-tt. Wwant-d kan akken lɛali. Hattan. Tura, akken ur s-teqqaremt ara, sewwi-tent-id kan, ur ɣ-t-id-skin ara, ur t-id-jerreb ara yid-nteɣ, parce que ur d-uɣeɣ ara d acu s-ilaqen. Čekčuka-nni ad zɣ ad tt-id-xedmeɣ. La purée kif kif ad zɣ-as, parce que mačči, ilaq ad sewweɣ imensi nniḍen, donc ur sɛiɣ ara lweqt ad xedmeɣ akk wigi. Donc, aql-i heggaɣ-d kan la sauce au fromage. Donc, la crème béchamel au fromage. Rniɣ-as afermaj ar daxel. Rniɣ sewweɣ-d yiwet n tbaṭaṭat tameqqrant. Tura ad tt-id-rnuɣ ɣer la sauce béchamel-agi. Akken i akent-d-seyyiɣ kan, bɣiɣ kan akent-d-seyyiɣ la recette-agi. Parce que ma xedmeɣ-d la farce, je vais tarder cwiya. Safi ilaq ad xedmeɣ la viande hachée, ilaq ad xedmeɣ ciṭuḥ n lebṣel, ilaq ad xedmeɣ la purée-nni, neɣ acu as-rreɣ daxel, neɣ čekčuka, neɣ ça dépend d acu as-nerr daxel. Donc, mulac ad rnuɣ ad ɛeṭṭleɣ kter n wannect-agi. C'est juste que bɣiɣ ad kent-id-sekneɣ kan amek ara d-teffeɣ. Hata, sxelḍeɣ tabaṭaṭat-nni ar daxel la sauce en fromage-agi, attah. Tura ad tt-id-rreɣ ar daxel n ddyul-agi. Ahatah. Mbeɛd ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lefromage râpé sufella. Ha-ten-in. Ad ɣelqeɣ ddyul-agi-inu amek akken tettaɣlaqemt ddyul-nkent n kul ass. Hatah. Ad xedmeɣ akkagi un tour, mbeɛd ad ɣelqeɣ les bouts-agi, neɣ l'aṭraf-agi, ad ten-id-ɣelqeɣ, mbeɛd ad kemmleɣ ad tt-skureɣ. Hatah amek i d-teṣbeḥ. قلت لكم أنا اليوم ما ديسيديتش، قلت لكم ندير ديول، c'est juste باش تشوفوا المصداقية. ما وجدتش واش المقادير اللي ندير لهم. عندي la crème au fromage هنايا، وراني طيبت بطاطا، طيبتها برك في الزيت. Voilà، ما درتش la purée، ما درتش اللحم المفروم et tout ça. هذو نديروهم في هذا رمضان ان شاء الله. Juste حبيت نوري لكم المصداقية، وراني درت لكم واش كاين في الدار. Voilà، راني درت البطاطا خلطتها لهاد la crème au fromage باش ما تجيش ناشفة داخل، وراني درت لها ال fromage râpé، وشوفوا le résultat كيفاش جا. جاو هايلين صحيين ويقرمشوا، vraiment رائعين، وتقدروا تجمعوهم لهاد رمضان ان شاء الله. نجي غير كنت تسلمت الصوت-اكي exprès akken ad teẓremt belli ttgermicent, belli mačči d tirḍabanin i d-ffɣent, acek-itent. Ncallah teɛǧeb-ikent la recette-agi n wass-agi, jerrbemt-tt-id, le résultat yettas-d acek-it. Yerna d ayen ad txedmemt s ifassen-nkent, teẓramt acu txedmemt, yerna ad d-tas santé, puisque s wuran kan i tt-nexdem, ur nessexdem ara lfarina deg-s. Ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, خليتكم على خير، إلى la vidéo prochaine, ncallah.